Byddai'n testyn o'r Efengyl yn ôl Mathew, pennod 22, ar 12fed adnod, Mathew 22, adnod 12. Ac fe ddywedodd wrtho y cyfaill pa fodd y deithos di mewn yma heb fod gennyt wisg priodas, ac yntau a aeth yn fyd. Mae'r ddameg yma'n disgrifio gwledd briodas brenin ar gyfer ei fab. Dyma'r ddameg, dyma'r hanes, dyma'r stori sydd o'n blaen ni. Ac fel y gellir dychmygu, bydde digonedd o bob dim ar gael yn y wledd arbennig yma sydd o'n blaen ni. Ni fydde diffyg o unrhyw beth. Beth bynnag oedd yn bosib i'w gael bryd hynny yr oedd yno. Allwch chi ddychmygu pan ni yn gweld achlasuron tebyg, mae ar y newyddion ar ryw briodas fawr, falle brenhino, ac chi'n edrych ar y ystafell lle mae'r wledd yn cael ei chynnal, ac mae hwnna'n ddigon yn ei hun, ac chi'n gweld sawl cyllell a fforc sydd yna. Bydde dim syniad gen i ble i ddechrau, o'r tu fas i'r tu fewn, dwi ddim yn gwybod. Bydde digonedd o cyllell a ffyrc a llwyau, bydde sawl cwrs, a bydde chi'n meddwl, wel, am ddarpariaeth. Stafell ysblenydd, bwyd, godidog, anhygol, popeth, diffyg, ddim yn air, yr oedd popeth yn cael ei darparu. Dyna math o beth fyddwch chi'n dychmygu mewn priodas o'r fath. Ond darlun sydd fan hyn o'r Efengyl. Gwahoddiad i fod yn rhan neu i fwynhau y wledd i'r enaid yma gan y brenin. Does yn sicr dim diffyg o gwbl yn yr Efengyl. Ni allir dweud nad oes digon o fendithion ar gael. Mae'r Efengyl yn gorchuddio pob angen. Dwi ddim yn datrys pob problem gen i bwysleisio. Mae yna rai agweddau o'r eglwys, ond dyn nhw, maen nhw'n trial denu pobl i ddweud, os dewch chi at Grist bydd eich problemau'n dod i ben. Dydyn ni ddim yn dweud dim byd o'r fath. I ni'n dweud, siwr o fod, fydd y problemau'n cynyddu. Pan yn dod yn blentyn i'r arglwydd, mae'r frwydr ysbrydol. Fydd yna elyniaeth, fydd pobl yn eich cysau chi. Pob math o bethau, ond beth sydd yn wir yw fydd y bendithio ni ellir i gwella nhw. Y mae'r cyfan i werthau. Y mae e'n delio ac pob angen yr enaid. Dyna beth i ni'n deall o'r fath ddarlun sydd fan hyn. Popeth sydd yn angen reidio. Felly unrhyw sy'n gwrando sydd mewn trybeini, mae baich ganddyn nhw, neu mae ofnau ganddyn nhw, beth i ni'n dweud yw, ac i ni'n dweud hyn heb unrhyw amheuaeth, y mae gair Duw yn dweud, y mae'r Efengyl yno yn ddigon, mae yna ddigon yn yr Efengyl i ddelio gyda'ch anghenion chi. Nid yn dweud gyda wared â pob un o'ch problemau chi, problemau ariannol, problemau teuluol, pob math o problemau, dwi ddim yn addo fi peth yna mynd i ffwrdd. Ond be mae'n dweud yw, fydd yr angen sydd ar eich enaid chi, ar gyfer bywyd a marwolaeth, y mae'r cyfan sydd ei angen yn yr Efengyl, yn yr arglwydd Iesu Grist. Popeth ar gyfer taith bywyd. Popeth ar gyfer yr adeg honno. Mae yn mynd i fod yn adeg mowr, ond diwe, i'r Cristion fwyaf eiddfed. Pan fyddwn ni'n croesi'r afon, pan fyddwn ni'n croesi o amser i dragwyddoldeb, mae yn mynd i fod yn gyfnod mawr. Ac mae yna elfen yn does, lle mae yna rhywbeth o bryder ac ofn falle, a falle bod yna rhywbeth naturiol, achos ni wedi bod fyna'r blaen. Ond beth ni'n gwybod yw, mae'r ddarpariaeth sydd yn yr Efengyl yn ddigonol. Does dim angen mwy na'r hyn sydd yn yr Efengyl. Nid yw crefydd yn paratoi chi ar gyfer bywyd, nid yw crefydd yn paratoi chi ar gyfer marw. Yn sicr i chi, dyw e ddim yn paratoi chi ar gyfer tragwyddoldeb. Dyw crefydd o ddim werth, unrhyw grefydd. Cristnogol a'i pheidio. Does dim owns o'r grefydd Cristnogol na unrhyw grefydd arall o ran crefydd. Yr hyn i ni wedi wneud ohono, sef gweithredoedd neu ymdrech dyn i gyrraedd Duw, dyw e ddim yn mynd i baratoi ni. Ond, mae'r Efengyl sydd yn cael ei chyhoeddi yn y ffydd Cristnogol yn paratoi. Mae yna bendithion. Mae'r bendithion gymaint. Maen nhw'n gorlifo fel yn y wledd y briodas yma. Mae yna gymaint. Does dim diffyg. Ac felly bob enaid sydd yn newynog neu'n sychedig, mae yna ddigon ar eich cyfer chi y prynhawn yma. I gyffwrdd ar rhai ohonyn nhw. Wrth ddod at yr Efengyl at Grist, mae yna addewid o faddeuant pechodau. Mae hwnna'n anferth yn diwe.
Yn aml yn meddwl, ni'n ffeindio fe'n anodd I faddau'n hunan. Pan ni'n meddwl, ac I ni ddim yn gwybod hanner y pethau I ni wedi wneud. Na difrifoldeb y pethau ni wedi wneud. Na I feddwl. Na I freuddwydio. Ond yn yr Efengyl, yr addewid yw, dyma yn y wledd. Yn y wledd yma, dyma'r ddarpariaeth yma, yw mae'r arglwydd Iesu Grist, mae Duw ein tad, mae'r drindod cyn llun o'r byd wedi trefnu'r wledd yma, a mae'r wledd yma yn mynd I roi y cyfan I ni. A mae'n dweud wrthyn ni, mae yna faddeuant o bob un pechod, gorffennol, presennol a dyfodol. Popeth, mae yna ddewid o heddwch. Heddwch rhwng o ni a Duw. Heddwch cydwybod. Does fawr ddim byd arall dwi'n gwybod amdano ar wyneb ddeiar sy'n gallu rhoi heddwch cydwybod I unrhyw un. Ond mae'r Efengyl yn cynnig hynny. Yn yr Efengyl ceir gobaith I bob enaid, gogoniant. I'r enaid yn y nefoedd, mae yna gymaint o fendithio. Mae bwysiad allai chi'n ymlaen, gwisg o gyfiawnder Cris I fan hyn. Am wledd o fendithion sydd o'n blaen ni. Wel, hoffwn ni edrych felly yn gyntaf ar gwahoddiad graslon sydd yma yn y ddameg hon. Ac yn ail, gwrthodiad o'r Efengyl ac yn drydydd Wisg Anghywir. Felly gwahoddiad graslon, gwrthodiad o'r Efengyl a Wisg Anghywir. Wel yn gyntaf, y gwahoddiad yma. Adnod 3. Ac a ddanfonodd ei weision I alw y rhai a wahoddasid i'r briodas. Am raslon yw Duw. Yn ei air, mae yn datgan yn eglur I ni. Hyn yw ei ddarpariaeth ar ein cyfer ni. Hyn sydd yn sicr, dydyn ni ddim yn heiddi, unrhyw ddarpariaeth. Does dim byd yn dweud dyle Duw fod wedi darparu, os oedd wedi creu ni, fe ddyle fe wedi darparu. Does dim byd yn dweud na, does dim heiddiant. Fe'n greodd ni'n berffaith, o'r oedd addag efan berffaith, ac yr oedd ganddyn nhw'r dewis yna be wnaethon nhw tuag at bechod. Ac felly does dim disgwyl I Dduw I darparu unrhyw beth ar ein cyfer. Fe greu Duw y dyn yn berffaith, fe nath rhoi byd perffaith I ddyn ac I addag efa, I drigo ac I fyw yno. A'r holl anifeiliaid, a'r holl brydferthwch, ac felly I ddweud, wel fe ddyle fe darparu, na, does dim hawl dyn ni'n neud na. A pan dath pechod mewn, fe ddinistriodd yr cyfan, a fe dath marwolaeth a phechod a salwch a pob math o bethau. Ond eto yn ei ras y mae Duw wedi cyhoeddi ei fod wedi agor ffordd I ni ddod ato fe. Mae e'n dweud wrthym, ein holl anghenion, ein pechod, y ffaith mae pechaduriad ydyn ni, a'r ffaith ein bod ni'n pechu drwy'n gyson, drwy gydol pob dydd, ein bod yn dod mor fyr o'i safon ac hyn I gyd, be mae e'n dweud yw hyn? Dwi'n eich galw chi. Dwi yn eich gwahodd chi. Y gweithaf ohonom ni, y mae Duw yn ein gwahodd ni I ddod ato fe. Dyna'r ddarpariaeth. Dwi ddim yn gwneud synwyr. Pobl sydd yn ei gysau, yn ei gamdrinau, yn ei wrthod ond mae'r gwahoddiad yma, mae e'n dweud, mae wedi ymestyn allan ac yn gwahodd, ac mae'r gwahoddiad yma I dderbyn o holl fendithion yr Efengyl. Mae'n anhygoel yn diwedd. Sut pan mae'r gwir Efengyl yn cael ei ffrigethu, ni'n deall pam achos mae'n frwydr ysbrydol, ond pan mae'r gwir Efengyl yn cael ei ffrigethu, mae'r cysineb tuag ato yn cynyddu. Petai'r oedfa hon heddi yn oedfa grisnogol gyffredin fel mwy na thebyg ar draws y wlad yn rhoi rhyw wers I chi a rhyw foesau ar fod yn garedig a ddim yn sôn am bechod ac yn sôn am Iesu Grist fod yn ddyn da ddyn caredig, tybio ni fydde mwy yn dod a bydde mwy yn hoffi dod os bydde nhw'n hoffi crefydd. Bydde ni'n tybio bydde hwnna'n wir. Ond yr eiliad I chi'n dod I sôn bod Duw yn gwahodd chi ddod ato ac yn darparu yr holl fendithion, mae'n cynnig maddau chi eich holl bechodau, maen nhw'n cysau. Dyw ddim yn gwneud synwyr ac eto mae'n gwneud synwyr. Mae'n dangos, mae'n profi I chi darluneb dyn. Mae'n dangos I'ch gwaith yr un drwg, mae'n dangos I chi difrifoldeb pechod, achos mae'r neges I ni'n rhoi llawer mwy gobeithiol na'r mwyafrif o gapeliau dros y wlad. Maen nhw'n cynnig diffyg gobaith I chi. Maen nhw'n dweud, triwch eich gorau, croesi bysedd, cyffwrdd pren, ac gobeithio fi Duw yn fodlon gyda chi. Ond I ni ddim yn dweud dim byd o'r fath. I ni yn dweud wrthych chi, fe fydd na gondemniad, ond mae yna obaith. A'r gobaith yw hwn.
y mae Duw yn eich gwahodd i dderbyn o'i wledd. Dyna'r gobaith. Mae Duw wedi eich gwahodd i dderbyn o fendithion yr Efengyl, maddeuant pechodau, golchiad yn ei waed, heddwch a Duw, eich mabwysiadu i'w deulu fe. Mae'r bendithion yn mynd ymlaen, a mae gymaint ohonyn nhw. Ac eto i gyd, i chi meddwl, beth yw'r Efengyl sy'n cael ei chyhoeddi heddi ar draws y byd, ac i chi meddwl, dwi ddim yn Efengyl, mae e rhyw neges, triwch eich gorau, gweithiwch yn galed, ewch ar bere'r undod, gwnewch hyn, gwnewch llall, a croesi bysedd y byd Duw yn derbyn chi yn y diwedd. Ond i ni'n dweud e'n fwy clir ac yn blwmp ac yn blaen. Mae Duw wedi dweud fe fydd na gosb. Ond mae hefyd wedi dweud fe fydd na faddeuant os ych chi'n dod at Grist a dod at y wledd. Dyna'r gwahoddiad. Mae'r gwahoddiad, mae e mor anhygoel, mae e mor raslon, does dim byd amdano ni sydd yn heiddi'r fath gwahoddiad. Ond yr hyn i ni'n dysgu yma, ac sydd wastad wedi bod yn wir, grandewch ar hwn. Gwrthododd y gwahoddedigion, y gwahoddiad. Dwi'n mynd sioc i ni, nag yw? Chos i ni wedi profi fe yn do, ac i ni dal i brofi fe. Dyna yw fatgo, fel plentyn yn cael ei fagu mewn yn y mans a'n had yn wynidog, a gweld y nifer o bobl oedd yn cysau y gwir Efengyl. O'r casineb yn anhygoel, yn bennaf o'r crefyddwyr, y capelwyr, hyd yn oed yr efengylwyr. Pan o'n nhw'n dod i weld y gwir Efengyl, dod i ddeall y gwir Efengyl, roedd yna rhyw atgasedd ar lefel dwi erioed wedi weld o blaen. A mae wedi parhau dros y degawdau. Mae e dal yma. Ond dyma oedd yn wir blynyddoedd yn ôl. Dros y canrifoedd, ewch nôl at gyfnod y Beibl. Gwrandewch ar hwn. Ac ni fynent hwy ddyfod. Gwrthodon nhw ddod i'r wledd. Gwledd brenin. Gwledd lle bydde yna ddigonedd o bopeth ar eu cyfer nhw, a mae wnaethon nhw wrtho dod. Ond does dim byd i ni newid. Anfono Duw yn ysbrydol y darlun yw hwn. Anfono Duw ei weision y proffwydi, ond gwrthod y gwahoddiad a wnaethon. Gwrandewch ar hwn, Psalm 95, adnod 10. 20 mlynedd yr ymrysonais ar genhedlaeth hon. A dywedais, pobl gyfeiliornis yn ei calon ydynt hwy, ac nid adnabiant fy ffyrdd. Y bobl crefyddol nawr. Chi di gwrthod fy ffyrdd. Chi di gwrthod yr Efengyl. Chi di gwrthod y proffwydi. Chi di gwrthod y neges. A mae'r neges yn llawn gras, ond i chi wedi gwrthod e. Chi wedi mynnu crefydd sydd yn llawn gweithredoedd ac i chi ddim yn sicr ar y diwedd o lwyddiant. Ac i chi'n dweud bod yr Efengyl yn galed ac yn hearnedd. Ond i ni'n dweud y mae'r Efengyl yn llawn gras. Ond mor raslon yw'r gwahoddiad, fe wrthodo nhw. Mae dal i fod yn wir, adnod 4, gwrandewch ar hwn. Trachefn neu fe anfonodd y weision eraill. Gan ddweud, dywedwch wrth yr rhai a wahoddwyd, wele, paratoes fy nghinio, fy ychen am pasgedigion a laddwyd, a phob peth sydd yn barod, deiwch i'r briodas. Dwi wedi paratoi'r holl gigoedd. Bydd yna lysiau, bydd yna ffrwythau yna, bydd yna digon o bopeth. Ac felly fe driodd e to. Ond fe wrthodon nhw. A dyna be ddigwyddodd ar ôl y proffwydi, gwrthodon nhw Ioan Fedyddiwr. Ac yna fe ddath Crist. A dal i wrthod neges Crist, gwrthod Ioan Fedyddiwr, gwrthod Iesu Crist, gwrthod disgyblion Crist. Wrth iddynt fynd o amgylch yn cyhoeddi'r Efengyl, gwrthodwyd nhw, erlidiwyd nhw, lladdwyd nhw. Ac yna, beth ych chi'n disgwyl? Wel, byddwch chi'n meddwl bryd hynny. Be fyddwch chi'n disgwyl? Byddwch chi'n meddwl, wel, na, ddiwedd ar y gwahoddiad. Maen nhw wedi cael y proffwydi. Maen nhw wedi cael Ioan Fedyddiwr. Fe ddath mab Duw ei hun. Fe anfonodd yr Iesu ei ddisgyblion. Ac fe wrthodwyd tro ar ôl tro. Gwrandewch ar adnod 9 a 10. Ewch gan hynny i'r priffyrdd. Yn chynifer ac agaffoch ac wahoddwch i'r briodas. A'r gweision hynny a eithant allan i'r priffyrdd ac a gasglasiant yn hyd gynifer oll ac a gawsant. Drwy gada a llanwyd y briodas o wahoddedigion. Am ras, am ymynedd
ar ran Duw. Mae'n sicr yn deg i ddweud fod ein Duw ni yn Dduw sydd yn hir ymaros am air. Hir ymaros. Y mae y mor amyneddgar. Mae'n aros yn hir. Mae'n rhoi cyfle ar ôl cyfle ar ôl cyfle i ni. Mae wedi dros y cynrifoedd, ond allwch chi addasu hwn i'n bywyd personol ni. Sawl cyfle gafoch chi, rhai sy'n proffesu, a byddwch chi'n tystio sawl cyfle. Ges i sawl rybydd, glywes i sawl neges, a gwrthodes i dro ar ôl tro, nes i ddim ymateb yn o ddifri, nes i ddim ymateb a gwrando, a nes i ddim droi at Cris, fe nes i wrthod. O, fe byddai'r rhain dad, nes i ddim gwrthod, ond gwrthod yw os na ddeithoch chi ato fe, mae'r ffaith bod chi ddim wedi dod yr holl ffordd, na'r ffaith na ddeithoch chi ymdrechu i'w geisio fe, ddim yn dweud bod chi, o na, ddeithoch chi ddim gwrthod e, os chi heb dod at Cris, i chi'n i wrthod e. Ond am ras i fod yn parhau dro ar ôl tro, 1 Timotheus 1:16, eithor o achos hyn y cefais drigaredd fel y dangosau Iesu Grist yn o fi yn gyntaf bob hiroddef, esiampl i'r rhai a gredan rhag llaw ynddo ef i fywyd tragwyddol. Fe nath e ddangos y hiroddef yma tuag ato. Yn amyneddgar. O, mae'n neges bwysig yn dweud. Falle bod yna rai, neu rhywun sy'n gwrando, sydd falle o'r diwedd yn teimlo'r angen yma'r gwacter, falle bod yn eich syched neu newid am bethau, pethau gwell, pethau sydd yn ymwneud ar enaid. Falle bod chi wedi cael digon ar grefydd, a bod chi'n gweld nid yw crefydd yn ddigon. Dyw mynd i'r capel ddim yn ddigon. Dydy darllen y Beibl yn unig ddim yn ddigon. Dyw trial bod yn dda ddim yn ddigon. I chi wedi wneud y pethau yna. Chi hyd yn oed i mynd cam ymhellach a credu'r pethau efengylaidd. Ond i chi'n gweld, mae mynd drwy'r broses ddim yn ddigon. Efallai bod yna dal newyn a syched. Ond cofiwch hyn, cymerwch chi gysur yn y neges sydd o'n blaen ni. Mae Duw yn ymestyn allan ei fraich a chibol dro ar ôl tro ar ôl tro. Ac efallai bod chi wedi bod yn pwyso ar eich crefydd am ddegawdau. Efallai bod chi wedi bod yn trio gwella'ch hunan am ddegawdau. Ond dyma'r neges yw mae Duw dal yn ymestyn allan i rai fel chi. I ddod i'r wledd. Gwahoddiad i chi ddod i'r wledd. Gwahoddiad i ddod i'w rando arno, i ystyried yr hyn y mae yn ei gynnig i chi, achos gras yw'r cyfan. Falle bod chi wedi wrthod e droion. Dyna chi ras. Dyna chi ras, bod yr efengil yn parhau, ond mae Duw'n parhau i'ch gwahodd chi i ddod ato fe. Mae'r ddarpariaeth yno. Trefnwyd y cyfan cyn i'r byd cael ei greu. Ac mae dal wrth yna, mae wedi gweld yn ei ragluniaethau y byddwch chi yma yn yr oedfa hon, neu falle'n gwrando yn eich cartref, neu le bynnag i chi. A mae'n gwybod, dyna beth sy'n mor gyffroes. Mae'n llenwi ni gyda cyffro. A dwi'n dweud dwi'n gwybod sawl gwaith, mor fach i niferoedd, falle rhyw ddydd, y daw yr ysbryd glân lawr, a fydd y lle yma'n llawn. Ond am y tro, am yr eiliad yma, yn rhagluniaethau Duw, bach yw ei niferoedd ni. Dwi ddim yn gwneud yn fwy neu'n llai cyffroes, mae yn mor gyffroes, achos falle bod yna rhywun rhywle yn gwrando ac yn teimlo nad oes unrhyw heiddiant iddyn nhw, ac maen nhw'n dod i wely gwacter, ac efallai'n teimlo, wel, dwi wedi wrthod gymaint o weithiau. Ond y neges fan hyn yw, fe nath Duw, nath y brenin yn y ddamau gwahodd y tro cynta. Fe nath e wahodd yr ail tro ar ôl yr ail wrthodiad. Fe nath e wahodd y trydydd tro. Wel, mae yna wersi mae'n does am ras. Mae gyda chi symud ymlaen. Gwrthodiad o'r efengil, mae yn un trist iawn. Yn sicr drwy'r ysgrythyr, gwelwn ni air. I air Duw gael ei wrthod, ni'n gwybod na, mae hwnna yn hanesyddol, yn ffeithiol. Gwrthodwyd gair Duw gan gymaint dros y blynyddoedd. Erludiwyd gweision yr arglwydd, ei broffwydi. Nid oedd pobl am glywed yr hyn a ddywed yr arglwydd. Nid oedd nhw eisiau clywed. Parhaodd hyn pan dath Crist. Pan dath yr arglwydd Iesu Grist, yr oedd y proffwydi yn sôn am Grist a gwrthodon o'r proffwydolaethau, ond yna pan dath Crist, fe wrthodon nhw Crist ei hun, fe wrthodon nhw ei air ei neges e. Ac yna, be wnaethon nhw wedyn? Parhau i wrthod neges ei ddisgyblion. A mae dal i fod yn wir. Dyna sydd yn naturiol
Ienaid bechadurus, mae'r galon yn ddi, ond dyna yw'r broblem. Dyna'r broblem drwy'r amser oherwydd pechod, mae'r galon yn ddi. Mae wedi lygru yn llwyr. Mae pob rhan o berson dyn wedi ei lygru gan bechod. Ac felly mae mewn tywyllwch, dwi rhesymeg nawr, mae'r rhesymeg dyn wedi ei lygru. Dwi ddim yn gallu rhesymu yn ysbrydol. Dwi ddim yn gallu gweld yn ysbrydol. Dwi ddim yn deall yn ysbrydol. Mae'n deall yn iawn lot o bethau eraill, ond dwi ddim yn deall yr ysbrydol. Dwi ddim yn gallu deall y ffordd i Dduw creu'r byd yma. Mae'n meddwl mae rhyw bang oedd e, ac mae'n gweithio'r peth mas, a mae'n gweld yr holl beth, ac falle maen nhw'n gallu gweld y gwyddoniaeth. Ond dwi ddim yn gweld mae Duw sy'n tu ôl y cyfan, a fe greodd y byd. Dwi ddim yn gallu gweld e. Pam? Maen nhw'n ddall. Ond dwi nhw ddim eisiau weld e. Pam? Achos mae'r galon yn ffrwnt. Dwi nhw ddim eisiau'r hyn mae gair Duw yn ei ddweud. Pam? Maen nhw'n bechadurus. Nid oes gallu gan ddyn i weld yw, nid yw am weld yw, adnod 5 a 6. A hwy yn ddiastyr ganddynt, a aethant ymaith. Dyma beth sy'n digwydd pan ych chi'n gwahodd pobl. Aethant ymaith, un yw faes, ac arall yw fasnach, a'r lleill a ddaliasant ei weisionef, ac ei hamharchasant ac ei lladdasant. Byddech chi'n gallu defnyddio'r adnod yna ar gyfer heddi. Am ymateb, ar ôl i'r gwahoddiad dod dro o tro, ar fath ar pariaeth, mae'r efengyl ni'n pregethu mor raslon, mor fendithiol, ac eto mae pobl yn dweud, mae reina mor gul a mor galed a mor haearnaidd a mor greulon, achos bod ni'n sôn am farn. Achos. Ond i ni hefyd yn dweud wrthych chi, bod na obaith, bod na ras, bod na wahoddiad, a mae chi sy'n gwrthod. Chi sy'n gwrthod, os oes na rhywun sy'n gwrando nawr sy'n grefyddol ac yn grefyddwd i'r carn, maen nhw'n gadad, maen nhw'n cysau'r efengyl. Allwn ni ddweud hyn wrthyn nhw, petawn ni'n gallu edrych nhw yn illyged, a sa'n siŵr ble mae'r camera, yn siŵr ofyn am nhw. Allwn ni ddweud hyn yn blwmp ac yn blaen, i chi'n gwrthod yr efengyl. Chi sy'n gwrthod Crist. Chi sy'n dweud bod yr efengyl yn haearnaid. Dyw e ddim, mae'r efengyl yn llawn gras. Mae'n llawn trigaredd. Mae Duw heddi yn dweud wrthych chi, trowch o'ch crefydd. Trowch o'ch balchder a'ch gweithredoedd da. Achos mae Duw yn dweud, dewch i'r wledd. Mae'r holl fendithion yr efengyl yma yn yr efengyl. Ond dyma beth sy'n wastad yn digwydd. Maen nhw'n gwrthod. Yn hytrach a gwrando ac ystyried natur cariadus a thrigarog y gwahoddiad, maen nhw'n gwrthod. Ond mae mwy o ddiddordeb gan nhw i fynd yn ôl i'r maes. Allech chi credu'r beth? Mae mor wir yn dweud. Mae well gyda nhw fynd i'r maes, i'r ceiau, i'r fferm. Chos pryd hynny bydd lot o waith ar y tir. A falle byddech chi'n dweud hyn, yna'r efengyl yn cael ei ffrigethu. Ond mae well gen nhw mynd i ffermio. Mae eisiau troi'r tir yn barod i blannu'r hadau. Mae hwnna lot fwy pwysig na ble fydd fy enaid yn treulio. Mae rhaid i fi i ddyfrio'r tir, sy'n lot o law wedi bod. Mae'n bwysig i mi fynd i wneud y gwaith yna, mae rhaid i gasgu'r cnydau amser diolchgarwch a lle mae'r cynheuaf a maen nhw'n dod fy mewn. Lot o waith o dos, ac felly nhw'n dweud, sy'n amser gen i nawr, mae rhaid fi fynd. Ac hyd yn oed pan oedd yr holl waith wedi wneud, tybio ni fydd nhw'n dweud, mae lot o waith y fi ar y fferm, a dod dim byd ar ôl i wneud. Ond ydyw na'n wir? Sawl un sydd wedi dweud, rhaid i fi fynd i'r ffarm, a mae lot o waith o fi, neu rhai falle sydd yn fwy debygol o dod i'r gwasanaeth. Maen nhw'n dweud hyn, mae'r holiad gen i, dwi'n yn gallu dod i'r oedfa ar y sil, allai ddim ystyried tymor yma, mae gormod o waith gen i, mae rai fi fynd i'r ysgol, mae rai fi fynd i'r coleg, mae rai fi adolygu, mae rai fi roi reina gyntaf, ond beth am eich enaid chi, ond does dim amser gen i, ond beth sy'n digwydd ar ôl yr arholiad, beth chi'n gofyn, mae rai fi fynd ar wyliau nawr i ymlacio ar ôl yr arholiad, does dim amser gen i ystyried ffordd tragwyddol. A beth sy'n digwydd wedyn? Mae rhaid fi chwilio am swydd. Ac yna mae'r swydd yn dod a phrysurdeb y swydd. A beth sy'n digwydd wedyn ni? Wel, i chi setlo lawr, a chi chwilio am gartre, a mae'n mynd ymlaen. Gwrthod yr efengyl, dro ar ôl tro. Mae'r rhai mynd i'r fasnach arall, i'w fasnach i'r gwaith.
i wneud arian. Mae'n rhy brysur i ystyried yr Efengyl. Mae mor debyg yn diwedd. Does dim amser gan bobl i'r Efengyl, i'r arglwydd Iesu Grist, bod e'n cynnig holl fendithion y wledd. Mae'n cynnig bywyd trygwyddol yn y nefoedd. A mae'n cynnig sicrwydd hynny ar y ddaear. A maen nhw'n dal i ddweud maen nhw'n rhy brysur. Mae pethau materol llawer mwy pwysig. Nid ydyn fel yr ail fath o addedig yn llawn trais ymladd efallai. Dyn nhw ddim fel nhw, ond maen nhw rhy brysur. Mae rhain yn dyheu am y byd a'i bleserau. Gallant fod yn ddigon neis, yn ddigon caredig, ond does dim amser dyn nhw. A pan i chi'n rhoi gwahoddiad, maen nhw'n dweud, fedrai ddim. Dyma chi ddifaterwch ar ei weithaf. Sawl tro chi rhoi gwahoddiad i rywun dod i'r oedfa? Mae ceir pob math o esgusodion. Mae'n fywyd i'n rhy brysur. Fi wedi dweud hyn sawl gwaith, cofio rhoi gwahoddiad i un teulu. Oedd wythnos oedfa'n efengylu gyda ni. Nos Lun, nos Fawrth, nos Fercher, nos Iau, nos Wener a nos Sadwrn, ac yna trwy Dydd Sul. Ac oedd rhywbeth mlaen gyda'r ferch ar y nos Lun, gyda'r mab ar y nos Fercher, gyda'r ferch ar y nos Iau, be bynnag oedd y nosweithiau. Ac yna ar y nos Wener, y gŵr oedd yn mynd allan, felly oedd y fam da'r plant, ac ar y nos Sadwrn oedd y wraig allan ar gŵr gyda'r plant. Dydd Sul, diwrnod y teulu. Doedd dim amser dyn nhw. Ac rhain dwi'n meddwl amdano, roedd na gysylltiad gyda'r capel trwy deulu. Gwrthod pob oedfa. Mwyn gallu dawnsio chydig bach yn well. Mwyn gallu fynd ar gem ceffil chydig bach yn well. Mwyn gallu gwneud judo a taflu rhywun dros eich ysgwyd chydig bach yn well. Mwyn gallu pasio apel rygbi chydig bach yn fwy cywir. Ac yn rhagwyddoldeb, maen nhw wedi gwrthod y gwahoddiad. Sawl gwaith i chi wedi cael yr esgusodion yma'n dod? Dwi'n brysur fedrai ddim dod. A bellach i chi meddwl ar y Sul, i bobl i ddod ar y Sul, mae bron, ond mae y bron yn amhosibl cael unrhyw un i ddod i oedfa ar y Sul, achos mae bron popeth i blant yn cael ei drefnu ar y Sul, unrhyw glybiau ar y Sul. Maen nhw'n gwrthod y neges. Ond hefyd, ceir rhai, fel yn y ddameg, sydd yn llawn trais, gelyniaeth, allan am waed y gweision, fe wnaethon nhw ladd, fe wnaethon nhw amosod ar y gweision. Mae yna lot felly yn does, i ni wedi weld i ni'n gweld yr atgasedd, pan fod na rai o'r diwedd yn dod i ddeall beth ni'n pregethu am yr Efengyl, bod e'n llawn gras a chariad, ond maen nhw'n dod i weld bod na gondemniad ar ei crefydd, ac maen nhw'n ffyrnigo, ac maen nhw'n ddim yn hoffi fe, maen nhw'n troi cef, maen nhw'n cael drws yn glep. Maen nhw'n dweud pob math o bethau yn yr oes yma, daw ebus mewn yn beirniadu'r neges, a pob math o bethau, ac maen nhw'n dweud, oedd bawb a phopeth, peidiwch a gwrando ar nhw, maen nhw mor gul, maen nhw mor hearnydd, fydd nhw'n gwneud pob math o straeon i fyny. Pam? Allan am eich gwaed. Maen nhw'n casau ar y Efengyl. Mae'r hyfedd yn diwedd, lle ni ambell aeth yn meddwl, dyn nhw'n casau yr Efengyl, ond falle bod nhw wedi upsetio gyda rhywbeth. Falle bod yr amser wedi dod i ni ddweud, yw rhain wedi deall yr Efengyl. Bydd y lot gwell gen i fod yn anghywir a bod nhw yn y nefoedd, ond tebygol iawn i hyn, lle chi'n gweld y fath atgasedd tuag at cyhoeddi ffordd a chawdwriaeth fel sydd yn yr ysgrythyr. Mae fel rhain, maen nhw'n casau'r Efengyl, bod nhw'n proffeswyr hyd yn oed. Dyma beth sydd gyda ni fan hyn, mae'n codi dychryn arnoch chi. Ioan 16:33, y pethau hyn a ddywedais wrthych fel y caffech dangnefedd yn y byd gorthrymder a gewch. Eith'r cymerwch gysur, mae fi archfygais y byd. Ond mae'n dweud wrthyn ni, fe gewch chi gorthrymder. Pam mae pobl yn mynd i wrthod y gwahoddiad, a mae yna rai yn mynd i gysau'r gwahoddiad. Sawl un yn abod sydd fel hyn.
Mae'r mwyafrif yn syrthio, wel, i gyd yn syrthio i'r naill garfan neu'r llall. Mae wir, mae'r mwyafrif heb unrhyw ddiddordeb. Mae mwy o amser iddynt ei hunan, neu teuluoedd, ei gyrfaoedd, ei statws, be bynnag yw e. Mae'r hyn o welwn yw wastad gwrthodiad o'r efengil, mae efengil o ras ac o drigaredd, ac dal i wrthod a wna pobl hyd heddi, pam gan ei bod nhw yn elynion i Dduw. Dwi ddim yn dod fel sioc i ni. Falle bod yn amser yn dod i ni ddeall mae dyna yw e. Ac falle nawr dechrau edrych ar bobl am yr hyn sydd yn wir. Falle bod nhw'n neis a rhai ddim yn neis. A'r un sydd yn wir amdano nhw, maen nhw'n cysau'r efengil. Dyn nhw ddim eisiau dim byd i wneud ar y fengil. Fydd na rai dim ond yn anwybyddu ac yn gobeithio fydd y cyfan yn diflannu ac maen nhw'n cario ymlaen gyda'i byd bach nhw. Ond fydd na rai fydd e wedi corddi'r dyfroedd gymaint, fydden nhw'n cysau, a fydden nhw allan am eich gwaed, a fydden nhw'n erlyd, a fydden nhw eisiau lladd, a fydden nhw eisiau mosod. Fel ni'n cael fan hyn, fel mae'r neges yn dweud wrthyn ni. Am rybydd. Dyma rybydd i'r rhai sydd yn gwrthod, gwrandewch ar hwn, dyma lle ni'n gallu dweud, falle bydd y rai yn dweud, dyma chi, dyma nhw, maen nhw'n sôn am fan, ond mae rhaid i ni sôn am fan, ond ar ôl i ni sôn am fan, mae yna wastad y gobaith o'r efengil, ond na'i sôn am y fan, adnod 7, a phan glybu'r brenin, fe a ludiodd, ac a ddanfonodd ei luoedd, ac a ddynistiodd y lleiddiaid hynny, ac a losgodd ei dinas hwynt. Yna fe a ddywedodd wrth i weision yn wir y briodas sydd barod, ond yr rhai a wahoddasid nid oeddynt deilwng. Fe fyddai yn ei barnu. A dyna ddigwyddodd. Digwyddodd hyn yn reiddiol i Jerusalem yn y flwyddyn 70 oed Crist, lle dinistriwyd y ddinas yn llwyr. Fe ddaeth barn. A mae'n neud lot o synwyr yn diwe. Lladdo nhw Grist. Gwrthodo nhw'r efengil. Mae difrifoldeb yn hyn. Does dim chwarae o gwmpas pan ych chi'n gwrthod Crist. Mae'n atebolrwydd. I rai fydd yn atebolrwydd tra y ddear ac yna'n rhagwyddoldeb. Ond i lawer i'r mwyafrif falle yn rhagwyddoldeb ei hun, yn idd y farn, fe ddaw yr atebolrwydd am wrthod Crist. Am wrthod ei efengil ac i rai gafodd sawl cyfle dro ôl tro a mae'r holl greadigaeth yn gweiddi allan ystyriwch ffordd iachawdwriaeth, ond wrthod fe ddaw barn. Ond i orffen yn drydydd, mae yna rybydd fwy dwys. Mae hwn yn siglo chi. Beth sydd wedi cael ei ddweud hyd yn hyn, i ni'n gallu weld mae'n digwydd o'n blaen ni trwy'r amser. I ni'n gweld o'n teuluoedd ni. Ni wedi gweld ein teuluoedd ni sydd wedi gweld wellgen i'r byd na'r efengil. Dyn nhw wedi gweld yr efengil. Dyn nhw wedi ddeall, maen nhw wedi gwybod yn ei pen, ond dwi ddim wedi argyhoeddi'r galon. A mae'r byd. Chi'n cael 7 diwrnod yr wythnos. Chi'n cael di Sul hefyd. Chi'n gallu cysgu mewn bore Sul. Chi'n gallu mynd i'r parc am wac. Chi'n mynd i'r trath. Chi'n mynd siopa. Chi'n chwaraeon. Chi'n cael 2 ddiwrnod ar y penwythnos i ymlacio, yn lle goffod dod i capel trwy dydd ar y Sul. Felly maen nhw'n, mae hwn, mae'n gwell, yn ei doeth un. A maen nhw'n gwrthod. Ni wedi gweld ni'n gweld ni'n teuluo, ni'n gweld ni'n cyfeillio, ni'n gweld ni'n cydweithwyr ni. Dyw'r mwyafrif llethol ddim yn ystyried ffordd iachawdwriaeth. A pan maen nhw'n dod ar ei traws, dyn nhw ddim eisiau ddim byd o'i fath. A maen nhw wedi dweud, os glywon nhw bod chi'n efengylaid, mae hwnna mor hearnedd i chi'n sôn am farn. Ond dwi'n sneb yn atgoffa nhw. Ni'n sôn am farn, ond ni'n sôn am ffordd o ffoi o'r farn. Dyna'r efengil. Mae yna farn. Ond beth ni'n pregethu yw bod yna achubiaeth, bod yna iachawdwriaeth, bod yna ffoi o'r farn, bod yna ddarpariaeth, a does dim heiddiant iddo fe, mae'r cyfan o ras, mae'r galwad yma, mae Duw yn galw i pob math, o bob genedl, o bob iaith, o bob oes, i ddod ato. Mae mor gyffroes. Ond yn drydydd felly, gwrandewch, dyma i chi rybydd y Wisg Anghywir, adnod 11. A phan ddaeth y brenin i mewn i weled y gwahoddedigion, fe a gan fi yno ddyn, heb wisg priodas amdano. Mae hwn eto, mae mor addas i'r oes hon.
I ni'n oes mor falch. I ni'n meddwl bod ni'n oce. Ni'n meddwl bod ni'n eitha da. I ddweud y gwir, ni'n meddwl bod ni'n well na da. Credir ei fod yn debygol mae'r darlun i'w fod yn ddarpariaeth o wisg ar gael i'r rhai a wahoddwyd yn olaf, y rhai olaf i gael y trydydd gwahoddiad, bod na wisg ar gael falle wrth y drws, cyn mynd mewn i'r neuadd. Pam? Wel, yn ôl y sôn, byddwch chi'n gallu dadle hyn, siwr o fod, gan na fyddant wedi cael amser i ddychwelyd adref a newid i'r wisg, achos oedd y bwyd yn barod. Oedd y wledd yn barod. Ac felly, ar ôl y nifer fawr yn ei doethineb nhw, sef anoethineb llwyr, gwrthod y gwahoddiad, yr rhai olaf yma, pan gafon nhw wahoddiad a ystyried dod, a fe ddeithon nhw, doedd dim amser gyda nhw i fynd adre i newid i wisg addas ar gyfer y briodas. Neu, falle, gellir dweud, ni fydde'r modd ariannol gan lawer i dalu am y wisg gan bydde'r rhain siwr o fod oedd nid y cyfoethog. Achos fydde'r rai cyntaf wedi cael ei gwahodd i wledd priodas mab y brenin wedi bod yn bobl weddol cyfoethog, efallai lle chi tybio, os nhw'n nabod y brenin. Ond nawr, i'r rhai o ddim felly, falle dim yr arian gyda nhw i ddarparu i brynu'r gwisg oedd yn addas i fynd i briodas. Betawn ni'n cael gwahoddiad i rhywbeth ar lefel yna, fydden ni'n meddwl, fydde siwt fel hon, falle bydden nhw'n dweud, na, dwi'n siwt, mae'n braidd yn hen. A mae rhaid chi cael un arbennig, a mae rhaid chi gwisgo tei arbennig. A mae rhaid i chi dalu lot fawr arian, os ych chi'n dod i'r wledd, mae rhaid chi cael y wisg iawn, os chi'n dod i gwrdd ar brenin neu'r frenhines y be bynnag ar y pryd. Felly doedd ganddyn nhw ddim yr modd i dalu am y wisg, a felly roedd na ddarpariaeth o'r wisg wrth y drws. Ond dyma'r darlun yw, cafwyd un. Mae'n ofnadw yn dweud. So os rwy'n yn cynnig wisg i chi, gwisgwch e. Ond nid dyna'r efengil. Ac i ni fel Cymru, beth i ni wedi wneud? I ni wedi cymryd yr efengil a'i daflu fe mor bell ag y gallwn ni. Ac i ni wedi dod yn ei le fe ein gwisgoedd ein hunan. Dyna beth i ni wedi wneud. Ond mae Duw wedi darparu'r wisg. A dyma beth sydd o'n blaen ni. Ac yma, mae yna un yn gwrthod y wisg nath y lleith gweld rhyfeddod y gwahoddiad. Nid yn unig bod nhw'n cael gwahoddiad rai fel nhw sydd ddim yn heiddi da a drwg, ond mae'r wisg yn cael ei ddarparu. Ac nawr oedden nhw'n gallu mynd mewn a teimlo'n gyffyrddus yn y wledd. Yr oedd y ddarpariaeth ar eu cyfer derbynio nhw fe. Ond mae un yn gwrthod y wisg. Falle bod yr un yna yn meddwl ei fod yn iawn fel ag yr oedd. Falle bydden nhw, falle fel rhai capelwyr, falle yn dweud hyn. Mae fy ngwisg i o fy ngweithredoedd ddi yn ddigon da i Dduw. Dwi ddim yn mynd i fynd lawr y trywydd efengylaidd, cil, hearnaidd yna. Lle mae rhaid chi ddod i capel 2-3 gwedd y sil. A mynd i'r cwr gweddi. A peidio meddwi, a peidio un a llall. A maen nhw'n dod ar holl rhestr yma. A ysdim rai fi'n berson cytbwys. Dwi'n mynd i'r cwrdd o dro i dro. Rhegi ambell waith, ond mae pawb yn rhegi, ond fe'n regau ambell waith. Ond dwi ddim fel nhw sy'n rhegi trwy amser. A dwi'n helpu pobl, dwi'n helpu'r tlawd. Dwi'n gryfyddol, dwi'n helpu'r tlawd, dwi'n berson neis, dwi'n dod ymlaen a'n nghydweithwyr. Ac maen nhw'n edrych ar ei hunan, fi Duw byth yn gwrthod fi, achos mae yna lot o bobl gwaith na fi yn y byd yma. Mae lot o bobl gwaith na fi. A falle, wrth edrych yn y drych, falle nhw fel hyn, a cael gwared ar chydig bach o nhw. Wel, wrth gwrs, dwi ddim yn berffaith, ond na i cael gwared ar chydig, achos dwi'n edrych yna fi nawr, mae gen ni gŵn gatra, a mae blew y cwn yn mynd i bob man, a dwi'n ffeindio fi na, mae blew ein
cwn ni wedi mynd i dros y wlad I gyd, ni'n ffeindio nhw'n bobman. A dwi wedi ffeindio un fan hyn nawr, fel hynna, cael gwared ar y blew cwn. A na fe, dwi'n iawn nawr, dwi'n ddigon glân I ddew. Dwi'n foesol, dwi'n weddol grefyddol, dwi'n berson neis, chydig o llwch yn cael gwared arno fe. Oes na rhai sy'n gwrando sy'n fel na? I chi wedi clywed y gwahoddiad i'r wledd, I chi wedi bod yn nglyw, falle bod na rai wedi bod yn nglyw ar y fengil, falle ers blynyddoedd, ond yr ydych yn ddigon hapus a'ch gwisg. Chi'n ddigon hapus gyda'ch sel crefyddol. Mae'n siwto chi i'r dim. Yn sicr dydych chi ddim yn meddwl, fel dywed gair Duw fod eich gweithredoedd gorau fel bratiau bydron. Chi ddim, mae hwnna'n eithafol. Dyna enghraifft o pobl efengylydd sy'n mynd dros ben llestri sydd yn dweud bod eich holl gweithredoedd gorau fel pethau brwnt ger bron Duw. Dwi ddim yn meddwl na. Dwi ddim yn credu'r darn yna o'r Beibl. Ac chi'n ddigon hapus gyda'r hyn I chi'n ei gyflwyno. Yr ymddangosiad allanol, mae popeth yn ei le. I chi'n credu yng ngolwg eraill ac hyd yn oed yng ngolwg Duw eich bod yn ddigon derbyniol. Nid ydych yn fel y byd creulon neu fel y rhai treisgar yma. Chi ddim fel nhw. Yr ydych yn dod I oed fawr eich parch. Chi'n person dyngarol iawn. Chi'n bod fel ni'n clywed yn aml, mae yna rhyw wobren wedig yng Nghymru ar ysteddfodau bobl sydd wedi gwneud lles ac mae'n beth da yn diwedd lles i'r iaith ac lles I gymdeithas ac yn y blaen ac ni'n dyrchafu nhw ac mae yna le I ddiolch am bobl sy'n gweithio'n galed. Chi'n meddwl am eich gweithredoedd, falle yng ngoleuni Duw, allech chi ddychmygu, chi'n meddwl, chi'n edrych ar eich hun, yn meddwl, wel, fe fydd na gan I clod o fy mywyd I. Dwi wedi bod yn helpu o fewn cymdeithas. Falle mae yna rai, allech chi ddychmygu sydd wedi bod ar protestiadau yn erbyn trais, yn erbyn rhyfeloedd, yn erbyn tlodi, ac yn uchel eu llais. Ac wrth edrych ar y drych yn meddwl, na, dwi'n ddigon da. Ac efallai bod rhai yn dod i'r categori yma, bod nhw wedi dewis detholiad o grefyddau gwahanol y darnau maen nhw'n hoffi, sy'n sowndio mor dda. A dyna ble rich chi yn eich gwisg eich hun. Falle chydig o grefyddau eraill, falle siwmper neu siaced oddi dan y siaced, sydd wedi cymryd defnydd o rhai crefyddau. A chi'n hoffi hwnna, a rhai athroniaethau. Ac chi'n sefyll, dyma ble dwi'n sefyll. Chi'n gweld rhai'n cael eu cyfweld ar y teledu, a maen nhw'n holi nhw, a maen nhw'n dweud, dwi'n gredwr cryf. Mewn sawl ffordd at Dduw. Dwi'n credwr cryf yn y ffaith dylech chi fod yn un sydd yn helpu eraill. Chi'n gweld nhw? Maen nhw'n hoffi'r wisg. A maen nhw'n mor smart. A maen nhw ar y teledu falle'n cael eu cyfweld. A falle nhw'n redeg ar yr efengil. A maen nhw'n dweud, na, mae hwnna ddim yn siwtio fi. Mae'n rhy hear na, rhy gil. Ond dwi yn derbyn pawb. A chi'n gweld y balchder. A maen nhw'n hoffi gwisg. A maen nhw'n meddwl bydd Duw yn fodlon. Ond gai ddweud hyn wrthoch chi. Y mae gair Duw yn dweud wrthon ni, fydd yn eich gwrthod chi. A chi'n gwybod pam? Achos mae e wedi darparu'r wisg. Mae'r wisg I chi'n gwisgo yw'r wisg I chi wedi greu a'i ddewis eich hun. Chi wedi dewis o amryw grefyddau, o amryw athroniaethau, o'ch syniadau eich hun, ac I chi'n falch ohono, ac I chi'n anfon at yr siop sydd yn glynhau siwts, ac I chi'n dod efo nôl, a chi'n cael, dwi'n mor falch, dwi wedi twtio lan ar dechrau'r flwyddyn, dwi wedi checio cwbl o bethau, dwi wedi cael gwared ar y llwch, a dwi'n mor falch ohono fe. Ond y broblem yw, dwi ddim yn wisg gywir, falle bod yn neis iawn I bob ymddangosiad allanol, ond nid y wisg iawn yw e. Mae Duw wedi dweud wrthon ni pa wisg sydd i'w wisgo. Mae wedi gwneud yn ddigon clir. Rhaid i'r wisg fod yn berffeithrwydd a ffeithrwydd Iesu Grist yw honno. Mae wedi dweud wrthon ni, does dim gwisg arall I fynd i'r nefoedd. A'r unig le gallwch chi gael y wisg yw wrth droed y groes.
Achos yna wrth droed y groes, fe nath yr arglwydd Iesu Grist roed yr holl ddarpariaeth. Yno, yn arwain at y groes, fe gadwodd Iesu Grist y gyfraith ac mae wedi cadw yn llwyr a bodloni'r tad ac mae'n dweud i pawb a ddaw at y fi fe roddaf yng nghlogyn o gyfiawnder iddo. Ond cyn hynny mae wedi dweud hyn hefyd, fe fyddai'n eich golchi chi'n wyndach na'r eira yng ngwaed i. Mae wedi derbyn y gosb am eich pechod chi. Felly mae wedi gwneud y cyfan, mae wedi darparu'r cyfan. Mae wedi rhoed y wisg yn barod i chi. Gwisg perffeithrwydd Iesu Grist. Clogin cyfiawnder Iesu Grist. Ac yng Nghrist yn unig y mae modd fod yn rhan o'r wledd. Cael bod yn Gristion. Cael mynd i'r nefoedd. Dwedodd Iesu Grist ei hun, mae fi yw'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd, a does neb yn dod at y tad ond trwy Iesu Grist. Mae wedi dweud ei hunan. Does neb yn mynd i'r nefoedd heb wisg cyfiawnder Crist. Dyna y mae Duw wedi dweud. Pam bechadur i chi'n mynnu gwisgo'ch gwisg eich hun. Cristnogaeth, cryfyddau, gweithredoedd, be bynnag. Yr unig wisg yw Crist. Galatia 3:27. Canes cynifer ohonoch a fe dyddiwyd yng Nghrist a wisgasoch Crist. Rhaid i chi wisgo Crist. Ac am ymateb, gwrandewch ar hyn, dyma fydd yr ymateb. Mae e'n driennus, mae e'n mor darcalonus, ond dyma be fyddwch chi'n clywed. Adnod 12, ac efe ddywedodd wrtho, y cyfaill, pa fodd y deithos i mewn yma, heb fod gennyt wisg priodas. A beth oedd yr ymateb? Ac yntau a aeth yn fyd. Does dim ymateb arall. Roedd ar glochda'r cyn. Drychwch arno fi. Dwi'n fawr fy mharch. Mae pawb yn fy nghlodfori fi. Dwi'n cael fy ngwahodd i bobman i arwain cymanfaoedd canu. Maen nhw eisiau fi yn yr oedfa achos mae gen i lais hyfryd i ganu. Neu fyddai'n ngwahodd i bregethu dros y lle. Drychwch arno fi. Mae pawb yn gwybod. Dyna chi esiampl o person. Ac mae yna falchder. Cryfyddwr o gryfyddwyr. Mae lle ddweud hyn wrthych chi. Yn nidd y farn. Fe fyddwch chi'n fyd. Fi dim gair dych chi. Dim gair. Fi na dywelwch. Fyddwch chi ddim yn gallu cyfiawnhau na dadlau'ch achos o gwbl gan y byddwch yn gweld bod eich gwisg yn fochedd. Llawn balchder. Ac fyddwch chi'n gwybod yn iawn. Byddwch chi'n deall ar y fengil pryd ni, ond fydd ar ei hwyr. Achos fe wrthodoch chi, fe gafoch chi gynnig. Fe gafoch chi gynnig y wisg. Fe ddywedwyd gan y pregethwr, gan gair Duw. Dewch at y groes, dewch at droed y groes, ac yno cewch chi'ch golchi'n lan, yno cewch chi wisg cyfiawnder, ac mae'n rhad ac am ddim, ond byddwch chi'n dad dwi ddim yn heiddi fe, ond mae ar gyfer yr rhai sydd ddim yn heiddi fe, a mae'r gwahoddiad i chi, y da yn eich tîm chi'n edrwch bob un, mae'r gwahoddiad i chi. Ein gweddi ni yw hyn na fi na neb yn y sefyllfa yna yn gorfod bod yn fyd. Lle na fyddwch chi'n gallu agor eich ceg i amddiffyn eich hun a chyfiawnhau eich safbwynt. Pam i chi wrthod y wisg ac i ddod at Grist am ddisgrifiad o gymaint o bobl sydd fan hyn. Mae'n codi dychryn, diw e? Mae'n mor wir. Rhai fydd yn cyrraedd y dydd hwnnw a aeth i'r maes, i'r fferm, i'r siop, i'r cae rygbi, cae criced, cae pêl-rwyd, pwll nofio, i'r gampfa, i'r siop. Feithon nhw rhywle arall, i'r gwaith, a gwrthod yr efengil. Rhai, mynd allan i ladd ac i erlyd yr efengil. Ond fydd yna rai dath mor agos ac yn mynnu gwisgo'i gwisg ei hunan. Ond y wisg anghywir. Mae'n codi dychryn, diw e? Mae mor drist.
Roedden nhw mor agos. Oedd y wisg yno. Roedd yno wrth y drws. Roedd e'n barod iddyn nhw wisgo'r wisg. A fe wrthodon nhw a dweud, mae gen I wisg fy hun, diolch yn fawr. Sdim eisiau hwnna arna I. Sdim angen y grefydd yna, sdim angen yr efengil arno I, sdim angen fi bwyso dim byd, mae gen I ddigon, mae gen I fy malchder, mae gen I fy nghrefydd, mae gen I fy ngweithredoedd, mae gen I fy nghlod, mae gen I fy statws, dwi'n ddigon da, diolch yn fawr. Ond maen nhw wedi clywed yr efengil, maen nhw dal di wrthod maen nhw wedi clywed y pregethodd yn pledio nhw, maen nhw'n dweud, na, dwi ddim eisiau fe, dwi'n ddigon da, ond dyma be fydd yn digwydd, ac ynta iaith yn fyd, yn ni ddyfan, fe fydden nhw'n sefyll, fe fydden nhw'n sefyll, maen nhw'n gallu codi, pam, fe fydden nhw'n gwybod nad yw'r wisg iawn gan nhw, a fydd hwnna yr tragedi o'r mwyaf, a fydd colledigaeth iddyn nhw yn erchill. Fydd yn erchill i'r lleill. Ond yr un a ddath mor agos i'r wisg, ac a wrthododd mae'n erchill yn dweud. Adnod 13. Yna y dywedodd y brenin wrth y gweinidogion. Rhwymwch ei draed a'i ddwylo, a chymerwch ef ymaith, a theflwch i'r tywyllwch eithaf. Yno y bydd wylofain a'r hincian danedd. Mae e'n codi dychryn. Dyma'r tristwch. Mae pobl yn gwrando ar yr adnod ola yna, ac yn meddwl, dyna chi. Wel, ie, dyna chi. Dyna'r hybydd. Ond y neges yw hyn, mae hwnna'n mynd I fod yn wir. Ond y neges yw, y mae Duw wedi darparu'r wisg ar eich cyfer chi. Ac yr ydych chi'n ddiesgus. Ac mae yna'n barod, felly yr gwahoddiad yw hyn, y mae Duw yn eich gwahodd i'r wledd. I ddod at Grist. I ddod at y groes. Ac mae wedi addo I bawb sy'n dod at Grist, na fydd gwrthodiad I un enaid. Felly dewch ato, galwch arno, gofynnwch am y wisg, gofynnwch am y golchiad ac am yr ymbaratoad, fel eich bod yn barod ar gyfer y wledd. Gadewch I ni, weddion. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr arglwydd Iesu Grist, ac yn diolch am yr wisg wyt ti wedi darparu. Ac yn gweddio Dduw, bydd y lan ysbryd ar waith yn arwain yn eidiad droed y groes. Tyrd i'n plith, bendithio nawr a diogela, ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.